Jumpa lagi ya guys. Ini saya mau cek untuk vakum body ya guys. Saya pakai minyak orsan ya guys. Selang pipa kapiler ini kalau tidak bisa habis gelembung. Nah, ini gelembungnya masih terus ya guys. Ini tandanya ada kebocoran ya guys. Masih ada kebocoran. Kita cari sampai ketemu kebocorannya ya guys. Semoga bermanfaat.